Mandi amîs! Vuê al plûf e cussì o ai decidût di invidâ Max e Leo par fâ alc di divertent insiemi e par imparâ cualchi peraule par inglês. Mandi, Daria. Mandi. Hi, Daria. Ehi, ma parcè âstu chê muse? Uf, lis zornadis di pleve a son propit stufadicis. O soi dome ade di stâ in cjase. Tu âs reson. Ma cuant che si è stufs, fâ alc di creatîf al pues judânus a fâ passâ il timp. Ce pensaiso dai origamis? Sounds fun. Par fâ i origamis o vin bisugne de cjarte. We need paper. Rivaiso a induvinâ ce che o ai fat? Is it a bird? No. Is it a horse? No. I know, it's a dinosaur. Correct. Ah, sì, al è un dinosaur. Ma ce fasìno cumò? Fasìn un disen. Nus covente la cjarte e il lapis. We need paper and a pencil. Rivaiso a induvinâ ce che o ai disegnât? Is it an umbrella? No. Is it a boat? No. I know, it's a tree. Good job. Ah, sì, al è un arbul. Oh, fruts, vêso viodût? Ancje se al ploveve, o vês fat cetantis bielis robis. Ce pensaiso? Si sin divertîts un grum. Par fortune che si stavin stufant.